Ti di neud fel... So, ti'n modd, ti'n neud unrhyw fath o collaborations o felly, os yna pobl di dod ato chdi yn gofyn, dwi'n hoffi dy gwaith, de. Ti up am collaboration o hynny? Ie, dwi wedi neud ambell un fatha mwy designy, llai products, ond fatha nes i neud un fy Claire Mabbit chydig yn ôl. Reit. Lle o'n i'n pigo un o lluniau hi i'n neud yn steil fi, ac o hi'n neud rhywun fath o fi. Oh, smart. So, oedd really cool. Fatha nes i pigo 2 gwydyr oedd hi di illustratio, a ti'n gweld sut mae takes ni mor wahanol. Ie. Ond dwi'n gweithio project dwi'n i wneud fatha keyrings. So, hogan pethau bychan ar Instagram. Mae hi'n gweithio lot fo clai, so dwi wedi cael stamp yn calligraphy fi. A mae hi am iwsio fo i wneud fatha efo'r clai. So, mae hynna'n briliant. Cool, da. Busnes bach di hi hefyd. So. Dych chi gyd yn helpu'ch gilydd allan, felly dych chi gyd y busnesau bach, ynddo? Yn y cymuned mewn ffordd. Mae'n massive sti ar Instagram. Mae lot o busnes fi'n dod drwy Instagram. A dwi'n gwybod pob yn mwydr a lot amdano fo, ond mae'n wir. Dwi'n cael lot o sales o bethau dwi'n postio. So, a mae busnesau arall yn deud, da iawn, llongychiadau. So ddim drwg deimlad yn am byd. Oedd ni'n sbio dod ar mae'n grŵp Facebook does busnesau bach Cymraeg. A mae just fatha, ti'n gweld pobl yn, so neb yn gwerthu, ond mae pobl yn deud be maen nhw'n neud, a ti'n gweld y gefnogaeth o'r fatha gymuned yna. Mae'n siŵr bod hwnna'n sbardino rhywun i wneud mwy. Cos yn enwedig, os ti'n one-man band, mae pobl yn dilyn fi hefyd, achos pwy dwi sydd yn weird, ond mae weird i mewn dan efo. Ond dwi'n embracio hynna ar y funud, dwi'n trio siarad mwy am bethau day to day, ddim just push products drwy'r amser. Ond efo hynna ti'n cael mwy o conversations a balli weid. So dangos fel behind the scenes a balli ti'n neud dwi'n? Orydd mae pobl yn cael dod i adnabod chdi bach well, mae'n siŵr yn dweud. A hefyd, just pethau personol, cys dyna pam mae pobl yn pigo chdi drost gwmni mawr, chos bod nhw eisiau Amazon Peter cael pres nhw, So, ti'n meddwl amdan fatha pobl sydd ddim rhaid dim personoliaeth tu ôl i brand nhw, fatha. So, mae'n rhai yn dechrau cwmnioedd, a dyn nhw ddim eisiau bod i gwynaf nhw'n involved o gwbl mewn ffordd. Ti'n meddwl bod dangos chydig o personoliaeth ac rhoi'r hun allan na fatha unieithu efo cwsmeriad ydy hynna'n cyfrannu at dy lwyddiant ydy? Mae bendant di helpu fi yndi, ond dwi'n meddwl mae'n dibynnu ar y busnes. Mae'n fi, obviously, mae cynnyrch fi reit personol hefyd. A'r ochr iechyd meddwl, dwi siarad lot am hynna. Ond, mae nhw yn deud os ti ofyn ffilmio dy hun, neu fatha, mae o'n mynd i ddal chdi nôl, os ti di gwynab y brand, mae pobl eisiau gweld chdi. Ond os ti'n, ddim cuddio, ond os ti nôl i'r actual branding, yna'r brand ydy'r busnes, da. Dwi'n os ti'n enw sens. Ydy. A ti'n meddwl, fel, oeddwn ni'n edrych trwy'r Instagram neithiwr, ac gweld bod pobl, maen nhw'n agor i fyny ata chdi. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth ffantastig. Mae'n wir. Ti'n cael lot o pobl neu hynna, ac wyt ti'n gweld dy hun, ti'n meddwl, be nhw'n dweud, inspirio pobl eraill i siarad. Oedd neithiwr yn enghraifft really dda, actually, oedd o'n timing da gen i chi. Nes i just rhoi post fatha yn gofyn cwestiwn sydd ydych chi i pobl yn dilyn fi. A oedd mae 5,000 yn dilyn fi, ond mae engagements yn llai na hynna, obviously. Ond nes i gael rhyw weekend o bobl yn atab, a gael o atebio nhw mor honest, a just, dim i gyd yn positif, ond just honest, rhai yn deud maen nhw'n stryglo, ac o'n i'n just rhoi put bach fi, fatha, wel, mae'n oce, just carry on, drach ar ôl dy hyn. Ond mae'n lyflu, cos oedd o'n anonymous, so o'n nhw'n methu gweld pwy oedd o. Un yn deud, mae mab fi'n stryglo, sydd yn poeni fi. Ac o'n i'n deud, wel, edrych di ar ôl dy hyn, cos ydwaith ti'n methu helpu fo. Un dynas di dod off antidepressants am y tro cyntaf blynyddoedd.
gan i'n dweud, wel, dwi'n cymryd nhw. Bob geia i seasonal affective disorder. A mae yna gymaint o stigma fatha dwi'n teimlo'n bach fatha dwi'n bod yn ddewr drwy bod yn onest amdano fo. Wyt, 100%. Achos dylse bod yna ddim stigma. Ond dwi'n meddwl, rhan o hynna ydi peidio bod bod yn onest, Achos mewn ffordd mae'n mynd cam ymhellach na jyst rhoi personoliaeth i'r brand, achos ti'n estyn llaw. Mae'n oed. A mae o'n cyfrannu at dorri'r stigma yna, mae'n rhywbeth sydd gobeithio chdi nis arwain y gad o'n mewn ffordd a cael mwy o bobl i... Wel, mae yna lot rwan, Ie. Mae'n gwrando'r podcast dewr, mae'n trafod o. Fatha mae yna fwy a mwy yn neud, ond taswn ni ddim, sa fo'n kind of... beth yw'r gair? So fo'n mynd i sens. Practice what you preach.